我是大雷动，我呀能不能呀这个能可是个能可是个能可能够再另外再唱一个，听听吧。这样还唱啥呢？Нэг
Алтай хаан бид тэргээ юу алтан дагчиг тэргээ юу нэг үл Усан гол гулгалаа нэг өннөн гол гүтсэнгээ алгадсан нэг юм. Чигш. Шиан маамо. Жишү дах шам. Дах шам юу хайш ба. Юу югур хашаач хөннөн гол. Хөннөн гол жишү дах жижиг хад тав югур хааж хөннөн гол ба хайж жаа. Казаш нэди. Мана та өзөнийн атын мен аталган дийди. Жаа өннөн гол. Хөннөн гол. Хөннөн гол. Хөннөн гол. Өзінің атымен солай наулында солай ақсын дейді ғой. Қытайшасы дақы. Екі жолдың бойына орналасқан үйлері шағын, қуыршақтай әдемі болып салынады екен. Кішкене болып жалғастырып салады екен. Біздің Қазақстандағы, оңтүстік Қазақстандағы, Шымкенттегі көшелерді жағалай салатын үйлер секілді өзбектер салатын кәдімгі жағалай үйлер секілді солай салынады екен. Жап жақсы әдемі ауыл үйлері шағын аласа етіп салынады екен. Таудың екі жағына салынған жолдың екі жағы мынау ауылдық әкімшілік кеңсесі екен. Ауыл былай созылып жатыр. Мурдаш өтіп. Клуб. Шитамыз. Аяқ қадамы. Шита бізді кімнің қол жоуыдан ажырата жоқ шығар. Дақ, Файша. Сары құрша. Мұның қол. Үлкен өзен екен. Қазір қыста қатып жатыр. Күн жылы, бірақ қардың ызғары бар, ептеп. Ауа райы жақсы болып тұр. Ауыл аудан орталығынан 33 километр шақ, 33 шақырым жерде таудың арасында жол кілең таудың ішімен жүріп отырады екен. Солтүстік батыс жағында аудан орталығынан сондай мен Я
Тағылан егіт, сізге сұрығызға, жаны салға. Андан қайынғаздадын, дұзды салға, сұрым-сұрым-сұрым негілге, сұттығызға. Жұманы етке, андаққа кісіге қызға. Жұмадаса, жұманы үшке нелер сағақ? Жұмада, жұмаласа, нүндеге яқы жүрме, талқан. Тағылан егіт. Сұрме, талқан. Суйыл. Я. Тосын. Сармай. Түсіндіңіз ғой? Қайда тамыз дейді. Сосын кейін тұз саламыз. Жәнда неге шой шоқа ма? Неге че шой? Қазай неге? Қазай неге шой? Жүш қамсай шой. Нашан тұқа шу сен на. Жүш қолімен ең фан шуе. Жүш қызында жақыра құға чая фан шан. Чана күмінсілей қо. Жүш жөвей күмінсілейін шой чан еден. Жәху на. 放在那子放上都会有用说的那个火的这个，嗯，苏的，嗯，就是苏的那个很光怎么说？苏的，苏的，苏的那个外面也放上，然后再开始，后面里面我又放这个就是，又放炒面，去了，酥油放上，然后呢多少？嗯，差就这样，可是吧？我现在苏都开了，他们在那边立的，是苏开那个呢，可以叫那个 chai的。 ішіне салат, чай салып, біраз қайнатамыз. Қайнатқаннан кейін үстіне сүт қосып, содан сүтті былай сапырамыз, шай сапырып, сапырып болғаннан кейін мына кесеге жаңағы талқанды, сармайды, сосын кейін тұзды салып, содан кейін үстіне қоямыз. Болды, осылай жасалады. Қауырсақ ема келсе де қауырсақ. Қауырсақ. Фасиола, неге мінжа таңы үйкөзім әткішті, анна қатынғаң бөлім әткішті. Яң-яң нем әткішті, қатынғаң үйі шықты. Ау. Амғыла қайда неге тұрса, барқысы лапыр яңыз әткішті. Неге аң қамбаз әшіп? Қам, нәлеш қам. Нәлеш қам. Дүш ұшы. 把出现有时候把面发面有发酵发酵就没有经过发酵以后连吃了以后然后呢还放碱等等东西还有放其他的跟着自己个人的这个时候还有放点其他的调料比如说放点什么花椒糖之类的然后弄出来然后把油起油工开以后呢炸的时候呢也是跟着自己的时候你喜欢吃这个有麻花呢可以炸麻花可以吃大的喜欢吃大的呢可以做大的 그렇죠. Бауырсақ пісірған секілді, майды қайнатып қайнағаннан кейін үстіне пісіріп ала береміз. Қой еті деп атайды екен. Қой еті. Қой еті. Қабырғаны қабырға деп тұр. Жұмыртқаны ортқа деп тұр. Ортқа деп тұр. Жауырым. Жауырым қасыз мұшы олды? Жауырым. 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 Қаратты. Майды яқ дейді. Майды яқ дейді. Алла. Әмелерді қойшы бала тұраптырмын. Әмелерді қойшы бала тұраптырмын. Сүндіға. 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 Қарай. Мен ауаға. Біз үйкіңіна.
тақыр қаз, тақыр жүгінгі тоқсықсы бар. Бұрыма, бәзі көгілді лұтыңда күнділіп бар ма, соғын астарама. Күчі көгілді лұқыңда түрген келіп бар. Мұндағыла жатын чын көңір. Әндіңі бұ, тақы отма бар, малма бар. Әндіңі бұ, сұқыла, амна бұқ сұқы қарып түйді, мұнда жүнжүнді тұқып. Әндіңі жүші мұндағы чын көңір тұру. Әндіңі Жоряса жасы сының болдыңдыр деп жасырлаған деп. Жоряса атқан деп, ұрадудың деп, дағыны арту. Андана біз мен дүртон дүртте, атон дүртте асатты. Панака біз оны ақыс. Ла, чинкуңы бұд, ең күчігі ма, бұд, сақыс. Доқыс тұру амна. Доқыс тұру амна? Доқыс асатты. Бұл ғын асатты. Онда не? Ағалай. Аттарғымды? Аттарғым оларды. Есімді? Атмо. Бұл маланың аты ма? Е, е, баланың аты, е. Жолы, маланың аты, жолы маланың. О. Оны сынға жолы? Бұңа жола дегенде. Жола. О, жола. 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 Бұңа аңғи. Аңғи. Бұңа, неге, йоғырат сынбақты құттайыз атсау бар. Йоғышап қоймағамыз құттайыз атсау әмей дейді ғой. Бұңа йоғырат сынбақ. Мала А? Йогурден маңырап. Йогурсың. Яташта қаша. Мұжа матқа йо. Вате мен бошен мұстапа. Хамбайтады. Жөн, жөн, жөн. Күйеуі неде істейді кен страховый компания? Максим баласы бар. Екі балам бар дейді. Осы екі балам ма өміз ба? Жоқ, осы ма? Келегі дұшын не? Бұл жаңа Страховый компания отстегнулась. Курсом танстоматку, Макс. Кальсисный. Макс. Тавма. Урунно, айтезис сарайшла. Таверши шумейца? Бэттан, дынлый джусиня вам джетка. Бэттан. Бэттан. Баяттавынман. Баяттурынман дегенсу бар. Ата байтап жүрсің ба? Байтап жүрсің деп сөйлейді. Түн түнгі баяқ жоқ. Байтап. Байтауын. Дей, бұл баяқ, бұл баяқ. Қытайша аты ән байбистің. Зымын. Әнзі рум. Әнзі жу. Байтауын. Ұйғыршасы. Ұйғыратқа. Ұйғыршасы. Сотынан дөнді қайызға меңзайыда. Шошығы шығатқа батыр. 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 Ұйғырша аты батыр. Сөйті қаға деваз жоқа батыра. Ман батыр шыма. Жылы әңгі еші шын батыра. Ан терді мейін қазі. Мен үште дола ба? Иә. Тежіңді дайын зымы жоқ. Мұнде қау жүзі ма? Дайын мейін қазі. Қаз. Қайу дайын. Тұрна. Сөретші жүрі қайын. Сөретші дайын. Мұға жүз. Мағады, Норвежин. Норвежин. Маға үнпәй. Маға... Неге тұққа тұққа үйгіндің дейді қа? Тұққа. Маға Норвежин. Маға Норвежин дейді. Маға... Үнпәйла дейді. Құр не тек шығыға дағын? Маға неге... Атеан. Атеан. Маға неге... Атеанның неге... Боқсма. Маға Атеан. Маға Безіға. Маға Боқсма. Мағадан. Тұңбай? Тұң. Тұңба шығам. Мұс. Мағадан. Қажға. Қажға. Мағадан. Аң. Аң.
Онга сажа. О, онга сажа. Шашак, да? Сажа. Чачак. Омжа, омжа шашак. Халпак, не дейт, халпак. А, мы же маузын, маузын. Пэрэ. А, пэрэ. Бөрк, бөрк. Бізеше бөрк. Қазақша бөрк. Пэрэк. Пэрэк, да? Пэрэк. Далалы пэрэк. Далалы. Чачак пэрэк. Далалы бөрк. А, жалалы пэрэк. Жалалы бөрк. Жалалы бөрк. Жала берек, да? Жала жишіндіға үйгі Мында так қатып жүр. Арлан сен ғой. Сен жаңғырай да. Латын сіксі. А, латын сіксі. Мен тақам да қалдыр. Я еш келіш, сайна. Ну, я, я тайға қатып. Мына жүшө чайға қатып жоқ па? Мына жүшө я лай. Кезек қатып жоқ па? Мына жүшө я лай. Кезек қатып жоқ па? Сам жолы. Кемор. Нау. Яллай жігіт қуға шайна еу қанда қандырдың ши. 原来这个都是连在拖发上的，别人怎么编做？编做上，都是这个过来的。是吧？嗯，钉子签的编拖就电子，就是编拖的。现在就简单化了，就是。好吧，钱够你给他拿，钱光拿了，俺们没看到了。俺那这个都是你们公司的？也是你们公司。啊，这个没有空。 我给你拿点水。呀，拿点水。再想吗？拿点水来吧。就是。哈哈哈。看这家，哎。你上次这个灯没拉起。这里是什么？开啊，亮亮。 Қалар ма? Қалар ма? Попанлат, тенгетла попан хунгиндро. Попанла гашлан на кавала. Без кусу зачу чаля, становне. Поз ми се талласе, се талиски ми лајоптар од тебе. Поз бавар тоа ми се тушен, го тапа се чуром кеј. Анда на мета. Нега, анда ласа, нега ги енде го знаш ки аптен харксалер, емцелог маса. Нега поз кцик слер ги на нагам нагла книжи ги цел, анда глан ми е нега ги тиме турме, анда ми е тоа одеме. Нега, неме нега мајо турна поз ласа мал хкара јакшула мал хкара. Јутеју ко тото поз келам бол мала јакшу јутеју ко тото. Тасеме енкајндара. Ерелиа талата мал хкара. Нега ги гелги изда поза јутеју лормана. Кембештокса еренге зунтунна. Бұтыңға өзі кісілерді бізге мұнда құлады өте етке керде. Бізге ланда құлашылан екісі біз ланда құла. Мұнда құлы ұқсқан жаласа, мұнда құры елілан негілген сала, мұнда құры қызы оғызына тұққан ақылған жала қараптырма. Бұл мен қараптыру алынан, үштегі бармесін маңдып қатты. Жинкен бұазы құшан бұғдыртан. Қарияшы мен кен қарияшы мен
біздің негізгі міндетіміз бірімізді біріміз күту, бірімізді біріміз сыйлау, ұрпақ өсіру, бала бағу, сол соныменен күнінің іштен тату тәртіп тіршілік жасап келе жатырмыз. Ешқандай жамандық болған жоқ ортамызда. Ұлымызды ұяға, қызымызды қияға қондырып отырмыз бүгінгі күнде дейін. Осылай біздің махаббатымыз. Енді бұрынғы біз некеленген кезде сондай болды. Кейін ол ақырын ақырын заң өзгерді, заман өзгерді дегендей жаңағы заң бойынша өзі әркім өз сүйгенін алатын заман туды. Қазір оны біздің заманымыздағыдай жоқ. Әркім өзі жұбатқан адаммен некеленеді дейді. Жалпы махаббат туралы әңгімеміз осылай дейді біздің бастапқы. 65 жылдар некелендік, ол кезде ондай нәрсе болған жоқ. Не тоға салмаған. Тағы жүгімізді артып, мына қызды ұзартатын осындай дене болды. Енді қазір жоқ, қазір машинеге отырып тұрып, үйден әйелі тұрып келді.